Lawv ncaws npas lauj ces twb los mus txog rau hoj peb cov ob team li ntawd lawm thiab no na. Yog li ntawd nej sim los mus saib tib seb uas team nej xiam xiam thiab seb nws ho puas nkag los mus rau peb cov ob team ntawm no thiab no na, los yog nws twb ho sau khaub hnab mus tsev ua ntej los yog tias twb ho poob hoj li ntawd lawm thiab no na. Es nej leej twg ho xiam team twg thiab no ces sim ho comment tuaj qhia thiab seb team nej xiam xiam nws ho puas yuav tau lub niag cheb lauj nyob rau xyoo no thiab no na. Mas nyob li ntawm hais tias hoj peb cov ob team ntawm no no ces lawv kuj yuav muab faib uas 16 team nyob rau sab laug, 16 team nyob rau sab xis no na. Ces nyob li ntawm hais tias 16 team nyob rau sab laug no mas kuj yuav muab tham cov team nrov nrov xwb no na, cov team tsis nrov ces kuj yuav tsis hais thiab. Mas nyob rau sab laug xais A no no ces kuj muaj Yelamas, muaj Fab Lab, Netherlands thiab Morocco thiab nws muaj Portuguese uas yog Ronaldo nyob thiab no na, muaj Croatia thiab muaj Xab Pees thiab muaj Amelikas thiab no na, United States ntawd thiab muaj teb chaws Amelikas thiab no na kuj nkag los rau peb cov ob team no thiab. Ho nyob rau sab xis no ces nws kuj yuav muaj Brazil thiab muaj Yij Poos thiab lus Hmoob tias Yij Pees no na, nws kuj muaj Askiv thiab nws muaj Argentina thiab no na, nws nyob rau sab xis. Ces yog li ntawd cov team loj loj no ces lub sij hawm no mas tsis tau los mus sib ntsib no na. Tiam sis yog hais tias cov team loj no, cov team nrov nrov no nkag mus rau, phaj mus rau hoj 16 team no mas lawv los mus sib ntsib mas muaj ceem zoo saib tiag no na, hoj 16 team no. Tiam sis nyob li ntawm hoj peb cov ob team tam sim no no ces raws li saib mas nws tsuas muaj peb khub xwb hais tias nws thiaj li zoo saib thiab no na. Nyob li ntawm khub thib ib no ces nws kuj yog Brazil thiab Yij Poos no na. Ces ib tsam tsaus ntuj thaum 12 moos tag hmo ces lawv twb ho ncaws lawm thiab, 12 moos tag hmo nyob rau sab Asia no na, nyob rau sab Europe txawv teb chaws ntawd no ces tej zaum kuj yuav yog thaj tsam li ntawm 1 teev yav tav su ntawd thiab no na, yav yuav tsaus ntuj ntawd thiab no na. Ces nyob li ntawm hais tias khub thib ob ces nws kuj yog nyob li ntawm Portuguese thiab Croatia no na, khub no kuj yuav zoo saib kawg thiab. Ces los mus rau khub thib peb ces nws kuj yog nyob li ntawm Netherlands thiab uas Morocco no na, khub no kuj yuav zoo saib thiab no. Ob khub no mas yeej yuav tsum muaj ceem xwb xwb li. Ces yog li ntawd hais txog nyob li ntawm hais tias xais A thiab xais B no ces yuav los mus sib ntsib ces yog thaum uas txheem lub xyab lawm xwb no na. Mas sawv daws kuj xav pom tias Ronaldo thiab Messi los mus txheem lub niag xyab lauj no, tab sis mas nyob li ntawm Messi no mas nws yuav muaj ua kaj ntau dua thiab, vim rau qhov tias Messi yog nyob rau Argentina no ces nws kuj yog nyob rau team hais tias yuav ntsib nrog cov niag team me xwb no ces ua kaj nws yuav los mus txheem xyab mas nws yuav tsum muaj ntau tshaj. Nyob li ntawm team Portuguese uas Ronaldo nyob no ces nws kuj nyob rau xais A no lauj, ces cov niag team loj loj ces nyob coob heev rau ntawd mas kuj tsis paub tias xyov Portuguese nws puas yuav phaj los mus rau hoj xeem li ntawd thiab no na. Yog li ntawd cia peb sawv daws sim tos saib seb Ronaldo nws ho puas tau lub xyab lauj no coj mus puag pw thiab. Vim hais tias Messi tau los coj mus puag pw lawm no ces tshuav Ronaldo xwb no ces kuj xav kom nws tau coj mus puag pw thiab no los mas. Zoo li cas xwb peb cov niag xiam npas na, tshwj xeeb mas yog cov mus xiam uas Yelamas thiab xiam Yij Pooj thiab xiam Netherlands thiab no na, cov no ces poob hoj tas lawm thiab no lauj. Poob hoj xwb mas twb tsis ua cas thiab, tab sis qhov niag poob nyiaj no na, peb cov no mus doo phas siab dhau lawm ces mus tso nyiaj ntau li ntau xwb ces ub yog tseem tshaj lawv tso nyuj sib nraus lawm thiab no. Zaum no ces poob nyiaj thiab khuv xim kawg nkaus thiab no na. Cov niag tsov tom no twb xav tias lawv yuav yeej no, ua ua txog thaum kawg tseem yog cov swb thiab. Mas nyob li ntawm uas peb team no uas poob hoj mus Yelamas thiab Yij Pooj thiab Netherlands no ces twb yog peb team hais tias xub xub tua pab tus ua ntej no na, xub xub tua noj ua ntej, twb xav tias zaum no mas ntshe cov no mas yog cov yeej no, ua ua txog kawg ces yog cov swb thiab. Yog li ntawd nej cov uas xiam Yelamas thiab xiam Yij Pooj thiab xiam Netherlands no ces pab nej tu siab thiab, cia xyoo 2030 no ces sawv daws mam li rov qab xiam dua thiab no na. Txog hoj peb cov ob team no xwb ces cia li poob hoj li ntawd lawm thiab no na. Mas nyob li ntawm uas Netherlands thiab Yij Pooj no ces txawm poob hoj los kuj tsis pom qab hais cas thiab, tab sis mas hais txog nyob li ntawm hais tias Yelamas no na es cia li los mus swb tua lub thauj nrog Paraguay thiab no na. Yelamas ces tua tsis khoom thiab no lauj, tua tsis nkag Maiv Niam lub niag qhov thiab no. Yelamas twb yog ib team hais tias yog tua teeg ntawm npas lauj no thiab no, tab sis mas ho cia li sau khaub hnab mus tsev ua ntej li ntawd lawm thiab no na. Hais txog nyob li ntawm kev ncaws pob no ces yeej muaj yeej muaj swb es leej twg ho xiam Yelamas thiab no los tsis txhob tu siab, mam rov qab mus xiam dua lwm team thiab no na. Ces nyob li ntawm hoj 32 team no ces nws twb muaj plaub team na tias tau nkag hoj mus nyob rau hoj 16 team tos lawm thiab no na. Team thib ib ces kuj yog Canada, team thib ob ces kuj yog Brazil, team thib peb ces kuj yog Paraguay, team thib plaub ces kuj yog Morocco no na. Mas nyob rau hmo no no ces peb mam sawv daws rov qab los mus saib toj thiab seb, tej zaum hmo no yuav saib tsis tau thiab no, nag hmo saib ib hmos ces qhov muag li tas lawm thiab. Es los mus qhia peb sawv daws saib npas lauj nyob rau hauv xov tooj no na, hais tias saib li cas thiab muaj ib txhia nej kuj tsis tau paub mus saib thiab no na, es pab like pab share mus rau cov tsis tau paub thiab no na. Ces nkag los mus rau hauv nej lub xov tooj ces nej mus nrhiav kom tau lub niag app lawv hu tias Play Store no na, zoo li lub ntawm no na, lub niag txaij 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 liab txaij ntsuab li no, ces nej taus nkag kiag mus rau hauv. Ces lub sij hawm thaum nkag los mus rau hauv no los ces nej los mus nrhiav rau qhov tias qhub ham no na, qhub ham nyob rau puag hauv kawg no na, ib txhia kuj nyob rau saum toj saud thiab. Ces thaum nej los mus nrhiav tau qhov ntawm no los no ces lus Nplog mas lawv yuav tias qhub ham no na, lus Askiv ces lawv tias search ntawm no. Ces nej mus rau saum toj saum no na, thaum nej mus taum rau qhov qab no ces tawm qhov saum toj no los ces nej mus sau ntawv rau kab saum toj no hais tias Lao TV by Unitel no na. Ces tej no pem kuj yuav sau kom tag thiab, vim rau qhov tias nej ib txhia nej tsis tau mus sau dua no ces nws kuj yuav tsis tawm thiab no na. Ces thaum nej sau tawm kab ntawv los no ces nej yuav taum rau kab ntawv los yeej tau thiab, los yog hais tias nej yuav sau kom tag nej mam li nias qhov qhub ham no los yeej tau thiab no na. Ces lub niag app saib npas lauj ces yog lub no no na, lub niag liab daj tsawv ntawm no thiab no na. Es thaum los mus txog li no yuav ua cas yuav mus saib li cas no mas nej yuav tsum tau mus tiv taab rau nej lub xov tooj tso nej thiaj saib tau thiab no na. Ces qhov tiv taab no ces nej mus nias rau kab ntawv xiav xiav nyob rau sab xis no na. Lus Askiv mas lawv hais tias install no tab sis mas lus Nplog lawv hais tias tiv taab no na, lus Nplog lus Thaib los ib yam thiab. Ces thaum nej nias mus ces nws kuj yog tiv taab auto nkag mus rau nej lub xov tooj kiag lawm no na. Ces nyob rau lub sij hawm tam sim no no ces nej tsuas yog tos kom nws tiv taab tau xwb, ces nej cia li pawj nkag mus lawm xwb no na. Mas lub sij hawm no mas nej yuav tsum tau siv sij hawm ntev tsawv thiab, kuj nyob ntawm uas tias nej lub xov tooj yog cov kim uas cov zoo zoo no ces nws kuj nrawm thiab, yog hais tias nej siv internet ceev los qeeb thiab xwb no na. Yog nej siv cov internet ceev ceev ces kuj ib pliag xwb no na. Ho yog nej siv cov niag internet qeeb qeeb xwb ces nej tuaj yeem zaum haus tas ob peb khob kas fes mas nws thiaj li tiv taab tau thiab no na. Ces lub sij hawm thaum hais tias nws tiv taab kiag tau li no lawm no ces nej tuaj yeem hais tias nkag kiag mus rau sab hauv open nkag kiag mus los yeej tau thiab no na, nyob rau ntawm kab xiav xiav no. Los yog hais tias nej ho tsis xav nkag ntawm no mus, nej ho xav thim rov qab los mus rau tom nej lub xov tooj es mam li los mus nrhiav lub app ntawm no nkag mus los yeej tau thiab no na. Ces thaum nws tiv taab tau rau hauv nej lub xov tooj no ces nws yuav los mus ua ib lub app daj liab tsawv ntawm no, Lao TV ntawm no no na. Ces lub sij hawm no ces nej tsuas yog hais tias nias nkag kiag rau lub app ntawm no xwb no na. Tib taum nkag mus rau hauv ces nkag plho mus rau Maiv Niam lub niag qhov ces lub sij hawm thaum mus txog hauv ces zoo li no xwb no na. Ces lawv kuj yuav hais tias thaum nej qhuav nkag mus txog mas nws kuj yuav load qhov mus thiab no na, mas nws kuj yuav siv sij hawm ntev tsawv thiab no na. Nyob ntawm nej lub xov tooj tias yog hom zoo los tsis zoo thiab, internet qeeb los ceev xwb. Mas lub sij hawm thaum uas nej nkag kiag mus txog rau no yuav ua cas thiaj tau saib thiab no ces, yog hais tias nej nkag mus rau hauv xwb no ces tej zaum yuav tsis tau saib yooj yim thiab no na. Mas nej yuav tsum tau mus loos thab npias thiab no na, yuav tsum tau nkag mus ib txheej rau sab hauv ntxiv thiab no na, los tias qhaub xub lab npoov los yog tias sign in ntawd thiab. Ces nyob li ntawm vib thim hais tias loos thab npias los yog qhaub xub lab npoov ntawd no ces nej mus rau saum uas peb khij nyob rau sab laug uas saum kawg nkaus no na, peb khij dawb dawb saum no. Ces lub sij hawm no ces nej taum kiag mus rau peb khij saum no no ces nws kuj yuav nkag los mus rau kab no, ces nej kuj yuav saib mus rau puag hauv qab kawg nkaus lawv hais tias sign in no los yog hais tias lus Nplog ces lawv hais tias qhaub xub lab npoov no ces nej taum kiag kab hauv kawg no mus thiab. Ces thaum nws mus txog rau nab no no ces nej mus taum rau kab daj daj no na, hais tias sign in los yog qhaub xub lab npoov no thiab no na. Yog nej leej twg hais tias tsis muaj kab no no los tej zaum nws kuj yuav hais tias cia li teg hla los kab no mus rau tom ntej thiab ces cia li los dhau plaws los mus rau kab ntawm no lawm xwb thiab no na. Ces lub sij hawm thaum tias nws loj los mus txog rau nab ntawm no lawm no ces nej yuav tau mus tso nej tus npawb xov tooj no na. Mas nej cov tsis tau paub dab tsi hlo li no ces ab tsij tso nej tus npawb xov tooj rau xwb. Mas yog li ntawd tej laus pem kuj yuav tso tej laus pem tus npawb xov tooj rau ntawm no no na, nkag mus rau sab hauv no na. Ces nej kuj los mus ntaus nej tus npawb xov tooj mas nco ntsoov sau 02 0 ua ntej no na. Ces tsis hais nej siv tus npawb lav dab tsi los yeej tau tas no na. Ces tom qab hais tias nej sau tag rau saum toj saud lawm no ces nej yuav tau los mus nias rau kab hauv qab lawv sau tias next los yog lus Nplog lawv tias toj pais no na. Ces nej nias kiag rau kab hauv qab no, ces lub sij hawm no mas nej yuav tsum tau tos ntev tsawv thiab no na, nws kuj nyob ntawm nej lub xov tooj li ntawd thiab xwb. Tej thaum yog tias nws alert no ces tej thaum nws mus tsis phaj no na, ces nej yuav tsum tau rov qab nias dua ib zaug ntxiv thiab no na. Mas lub sij hawm no mas yuav tau ua siab ntev tos li ntawd thiab. Mas nyob li ntawm uas tij laug pem qhov ntawm no no ces lawv kuj sau tias alert tuaj thiab no lauj, tab sis mas tsis ua cas, tej zaum tim lab npov xwb ces nej rov qab nias ib teg rov qab mus thiab no na, rov qab nias rau kab hauv qab tias toj pais no ces tej zaum lab npov los rov qab kuaj xoj dua ib zaug ntxiv no mas lawv kuj yog rov qab xa tus lab hav tuaj thiab no na. Lawv kuj yog xa ib tug lab hav OTP tuaj rau nej nkag mus thiab no na. Mas nyob li ntawm tus lab hav OTP ntawm no no ces lawv kuj yog xa qhob qhuam tuaj rau ntawm nej tus npawb xov tooj uas nej muab tso rau ntawm no thiab no na. Nco ntsoov hais tias nej tus npawb xov tooj yuav tsum nyob rau hauv nej lub xov tooj nej siv mas nej thiaj nkag mus li ntawd thiab no lauj, nkag laib mus thiab no na. Ces kuj yog tos los mus txog thaum hais tias lawv kuj yog xa kiag lab hav OTP tuaj na, kuj yog phaj lawm no na. Ces yog li ntawd ces peb kuj los mus muab tus lab hav lawv xa tuaj coj los mus ntaus rau kab ntawm no thiab no na. Yog li ntawd ces peb kuj los mus tshawb tias lawv xa qhob qhuam tuaj rau saum toj thiab seb yog li cas ces muab coj los ntaus rau ntawm no thiab. Mas lawv xa tuaj ntawm no no ces Yog nej ntshai tsam ntaus tsis raug no ces nej mus copy kiag xwb no na. Nej mus rau qhov uas copy kiag cov lej no na, rau tus lej no na. Qhov nyob ntawd mas yog rau tus lej ces nej coj los mus tso kiag ntawd xwb. Nej cov tsis paub ces nej yuav tsum tau xuas tes ntaus li ntawd thiab no na. Ces tom qab hais tias ntaus tas rau ntawm qhov chaw no no ces nej kauv rau kab uas xiav xiav hauv qab no na. Nej nias rau kab xiav xiav hauv qab no hais tias next los yog tias toj pais no ces nws kuj yog dhia los mus rau nab ntawm no thiab no na. Ces lawv kuj rov qab los mus rau ntawm no ib lwm hais tias kom nej los mus a nub nyaj no na, los yog allow ntawm no ces nws kuj phaj kiag. Ces nkag kiag mus rau lab npauv lawm tiag no lauj, mus txog ntua Maiv Niam lub niag qhov lawm tiag no ces zaum no ces tau saib npas lauj free xwb no na. Nco ntsoov hais tias saib free li ntawd xwb tab sis mas yuav tau siv thiab yuav tau saib hauv lub niag app no thiab no na. Ces lub sij hawm no ces yus kuj nkag tau mus rau hauv lawm thiab. Yog li ntawd yuav saib li cas thiab no ces thaum los mus txog rau hauv no no ces nej kuj los mus nyeem rau lawv sau tias npas lauj thiab no na. Lus Nplog mas lawv tias npas lauj no, lus Akiv ces lawv sau hais tias FIFA World Cup 2026 ntawm no thiab no na. Ces nej taum nkag los mus rau ntawm no no ces nws kuj yuav muaj ob tshooj rau nej xaiv thiab tab sis mas nej xaiv tshooj nyob rau sab laug no na. Tshooj lawv hais tias Lao TV Football ntawd no na. Ces nej nkag los mus ces yog hais tias lub sij hawm thaum lawv ncaws npas ces nws yeej sau kiag tawm ntawm no xwb no na. Ces nej cia li saib li ntawd lawm xwb. Tab sis nyob rau lub sij hawm no ces lawv kuj tsis ncaws npas lawm thiab no lauj. Ces yog li ntawd nws thiaj tsis tawm no na. Ces hais txog saib npas lauj hauv xov tooj ces nws tsuas muaj li no xwb no na. Qhia no rau nej sawv daws paub li ntawd xwb es nej ho pab share thiab.